Бу иккис бу бастакы февральга иккис бүгүн үстэ. Бу иккис сыаны быһа бля тоқо ордум бля бу. Биканнан бля тоқум бар түттен. Нарушпа жыта маму косал. Сер бля. Bir bu yedi. Шумалар. Бля, сәренин нақ. Ити плентэн куоппатах, ити бэйэтин командирдара ылан бараннар, үнтү кырбаан, наручниктаан кырбаан бараннар хайаабыттар. Передовой кыыта ээспиттэр. Миэхэ сибээскэ баар ити уол. Ону ити дьыалаһаары сылдьабын диир. Тарҕатын диир. Манна туох да прокуратура туох да диэн суох диир. Беспредел диир. Тоноҕоол диэн ол айыыта-харата диэн кыра уоруулар эҥин оннук беспредельщик буолбатах көрдөххө инники гынан баран сүрдээх сэмэй уол, улахан доруобай уол этэ. Туохтан бастаан Вагнерга иллэн үс мэтээллээх иллэн кэлбит за отвагу, за Бахмут диэн ити Лагерь эстибитэ кэнниттэн сынньанан баран ити министерство обороны киирэр барбыта контрагынан. Ону ити түбэһээхтээбит туохха эбитэ буолла. Но олох туппуту отунуттан инник күүһү кылбаабаттар буолла, кылбыахтаахтар буолла. Военная полициялар буолла. Ити ийэтэ уже манна Намҥа прокуратурага инньэ суруйан эбит. Онто сиэттэрэн барыаҕа, туох хайдах буолтаххын ийэ.